سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Alor, alhamdulillah, nou finn zwenn dan nou leson Aqida, e le liv ki nou pe etidie, se Aqida Tahawiyya. Alor, ou kone, alhamdulillah, nou finn aprann linportans Aqida, nou finn koz konsernan Aqida lor Allah longman, e ki li obligatwar lor sak mizilman pou kone sa. Ok, ena boukou bann kiksoz ki related avek sa. Nou'nn explike tawil, tafwid. Answit, nou'nn koz konsernan enn pwin inportan dan nou aqida konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, ki e change is inapplicable to Allah. Sanzman pa arive a Allah subhanahu wa ta'ala. Sanzman ariv a bann kreatir, e Allah li kreater, e change pa ariv, pa aplik lor Allah subhanahu wa ta'ala. Sa, se enn pwin bien inportan. Answit, lerla, ou pou rapel, nou ti koz konsernan taqdir. Imam Tahawi, rahimahullah, li ti introdwir nou a taqdir, e kan nou ti ariv la, lerla nou ti discuss konsernan human free will. Setadir, nou dir ki tou seki arive, ariv par lord de Allah subhanahu wa ta'ala. Enn fey napa bouze san lord de Allah subhanahu wa ta'ala, ki li vre, li vre. Me kot nou responsabilite ete la, dan nou bann aksion? Kan nou pe dir enn fey napa bouze san lord de Allah subhanahu wa ta'ala, setadir nou bann aksion osi pe arive par permision de Allah subhanahu wa ta'ala. Dakor? Alor, lerla, nou ti aprann ki Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn kre nou, li pa'nn kre nou kouma ros. Enn ros, ou'nn pran li, ou'nn poz li dan enn plas, li res laba pou tou letan. Right? Sof ki kikenn vini, vinn bouz li depi laba. Ros, li pena okenn swa. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn akord nou swa. Li'nn akord nou enn free will, enn swa ki dan bann, alor, dan diferan sitiasion, e a sak fwa dan nou lavi nou feel sa swa la, Allah subhanahu wa ta'ala finn les nou swazir ant de oubien plis ki de opsion. Par exanp, la, azordi, zis avan nou vinn dan klas, nou ti ena swa, mo al dan klas, oubien mo al regard latele. Dakor? Ler namaz Isha, nou ti ena enn swa, ou al masjid, si ou enn frer oubien si ou enn ser, ou debout dan ou lakaz, ou fer ou namaz, oubien ou regard latele, oubien ou perdi ou letan lor social media. Right? Alor, mo espere ki, inshallah, nou tou ki prezan la, nou'nn fer the right choice, nou'nn fer nou namaz. Si pa'nn fer, apre laklas, fer li, si namaz obligatwar lor ou, namaz bizin fer, namaz bizin pa rate zame. Alor, Koran inn koz konsernan sa swa la. Allah subhanahu wa ta'ala, plizier plas, par exanp, enn sel ayat nou gete la, "Inna hadaynahu sabil, imma shakiran wa imma kafura." Allah pe fer nou kone ladan ki li finn montre nou le semin. Mintnan, li depan lor sa serviter la, li depan lor sa mizilman la, li swa vinn shakir, li rekonesan vizavi so Rab, oubien li vinn ingra. Dakor? Alor, le swa det rekonesan oubien det ingra, sa li repoz lor nou, sa li lor nou sa. Nou montre nou rekonesans vizavi Allah par dir Alhamdulillah, parol, oubien atraver nou bann aksion, kouma namaz, kouma roza, kouma hajj. Dakor? Alor sa se gratefulness vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. E ingra, boukou dimoun ingra azordi, Allah inn donn nou manze, Allah inn donn nou tou kiksoz ki nou ena, me li pa gagn letan rapel Allah 5 minit. Hein? 5 minit, 10 minit, li pa gagn letan fer namaz. Li pa gagn letan pans Allah. Li pa gagn letan fer zikr de Allah. Alor, sa se parmi bann rezon, an pasan, kan nou pa pe rapel Allah, kan nou pa pe pans Allah, alor ena boukou stres, ena boukou traka, ena boukou bann, nou feel koumsi nou ena tou an term dunya, me selman nou pa, spiritually, nou mank boukou kiksoz. Alor, Allah finn montre semin la. Allah inn anvoy so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Allah finn donn nou Quran e li finn pran responsabilite Quran. Dan sa fason la ki Quran finn res insanze depi 1400 bann ane. Pena okenn liv lor sirfas later ki kouma Quran. Right? Dan nou lepok, mintnan, li vinn fasil pou prezerv bann liv. Dakor? E lerla, kan sertin dimoun, zot falsifie bann liv, alor lerla, ou fini ou al get bann ansien edision, ou fini kone, be dan ansien edision, li ti koumsa. Right? Sa, zordi, dan nou lepok, me ou retourn 200 an de sela, pa ti ena sa bann fasilite la. Alor, liv ti pe, dimoun ti pe, kouma dir, ti pe insert sertin soz dan liv de bann oulama ki bann oulama pa'nn dir. Right? Alor, lerla pas sa parol la lor nom de sa alim la. Ena boukou bann exanp koumsa, me Quran finn res insanze. Donk, Allah inn montre nou semin la, li depan lor dimoun la, li res, li vinn grateful, oubien li ungrateful, li pa rapel Allah, li pa pans Allah, li pa gagn letan fer namaz, li pa gagn letan fer nanye. Ok. Alor, Allah inn donn nou enn swa. Nou ti koz sa la dernie fwa. Alor, human free will, se sa mem. Dakor? Mintnan, sa swa ki nou pou pran la, la, alor nou ena de opsion devan nou. Sa swa ki nou pou pran la, pe inport ki li enn bon swa oubien nou pe swazir pou fer enn pese, maazallah, rapel bien sa aksion la. Ki li bon, ki li pa bon, sa aksion la, li arive, fode Allah permet sa arive. Fode Allah permet li arive. Si Allah pa permet li arive, nanye pa pou kapav arive. Nanye pa pou arive si Allah pa permet li arive. Dakor? Alor, li form parti de nou akida sa, ninport ki pe arive dan se mond, bon oubien move, Allah fode inn permet sa arive, lerla sa pe arive. Mintnan, lagrann kestion ki vinn dan latet, be kifer bann move aksion Allah pe les sa arive? Alor, lerla mo ti explik ou, se parski, ou kone, dan lasal lexame, alor, profeser la, li dan klas, bann zelev pe konpoze, pe ekrir zot repons, profeser la pe trouv zelev la fer erer, me selman li les li travay, parski la, se ler lexame la. Me dounia, nou dan enn plas kot pe teste nou. Right? Pe teste nou, nou dan nou lexame la. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Allah finn kre lavi, lamor, pou li teste nou. أيكم أحسن عملا. Mintnan, enn pwin inportan la, mo atir ou latansion. Tre souvan, nou fokis lor kantite. Nou fokis lor kantite, nou. E sa, erer ki nou fer sa. Nou, kouma dir, nou emerveye par lakantite. E nou oubliye kalite. Alor, par exanp, Shabe Qadr vini, mo pou fer 100 rakat namaz nafil. Ok, li bon, alhamdulillah. 100 rakat nafil. Ok, carry on, fer li. Me selman, se 100 rakat nafil nou'nn fer, me selman nou pa'nn konsantre kouma bizin, e nou pa'nn fer qiraat kouma bizin, nou pa'nn respekte bann lalwa de tajwid. Hein? Kouma nou dir dan nou langaz, nou'nn fer enn kalite namaz, kouma dir, mo ena pou konplet 100, donk, pa pe konpran ki pe lir, oubien si pe konpran osi lalang arab, me pa pe fokis lor meaning de bann tasbih ki pe fer. Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Ala, tilawat ki pe fer, Soura Fatiha, bann meaning ki ena, seki sa pe exize de nou. Kan pe anvway douroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pe fer li zis, kouma dir, pou konplet sa 100 rakat la, dir mwa oumem. Sa meyer oubien ou fer de rakat, me ou fer li bien avek konsantrasion, ou kone ki ou pe lir, e sa rapros ou avek ou Rab. Lakel ki meyer? Alor, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Soura Mulk sa, ki li rekomande nou lir toule nwit, bizin lir. Setadir li meyer nou lir. Kouma dir, bizin, mo pa dir li farz, me li bon si nou lir li, sa, inshallah ta'ala, li pou protez nou kont pinision kabr. Right? Alor, lir li. Dan bann masjid, normalman, imam sahab lir, bann frer ki al masjid, zot pou kone, bann imam lir. Ou ekout tilawat la, me selman ousi lir li. Bann oulama dir nou, sa fazilat ki'nn mansione, et proteze depi azab kabr la, li konekte avek lektir, alor ousi lir li. Fer bann zanfan aprann par ker Soura Mulk. Me dan sa ayat la, Allah pe dir, Allah li selwi ki'nn kre lamor e lavi, pou li teste, ليبلوكم, pou li teste zot, أيكم أحسن عملا, kisannla parmi zot pou fer pli meyer aksion. Li pa'nn dir أكثر عملا. Li pa pe dir li'nn teste nou, li'nn kre lamor, lavi, pou li teste nou, kisannla fer pli boukou aksion. Non, li pa pe koz boukou la. Alor, ena enn minimum kantite ki Koran, Hadith, Shariat finn exize de nou. Sink namaz, 30 zour Ramadan oubien 21 zour Ramadan roza, 2.5% zakat. Lor, right, lor du bien, si ou, li farz lor ou enn fwa Hajj dan lavi, li obligatwar. Right? Sa nou pa pe dir nou bizin diminie ladan, non. Me apar sa, Koran finn koz أحسن عملا. Li pa'nn koz أكثر عملا. Right? Zot pe fer arab anmemtan, zot pou konn diferans. أحسن عملا, kisannla meyer an aksion. Pe koz quality, li pa'nn koz أكثر عملا. Right? Alor, pa les ou, kouma dir, tante par, kouma dir, dounia la zordi, li pe viv lor kantite. Non. Parfwa, ena kantite, kouma mo dir ou, 100 rakat, me selman quality wise, li pa vo nanye. Dakor? Alor, right. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, fode li permet sa aksion la arive, lerla aksion la pou arive. Lerla nou ti poz lakestion, be kifer Allah pe permet, par exanp, Netanyahu, sa khabis la, li pe tie otan Palestinien? Me kifer? Alor, ena bann tes, bann eprev. Right? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, limem komie li'nn soufer. Right? Alor, sa, se enn leson ki nou ti fini fer avan. Zot pou gagn li lor recording, nou ti koz lor takdir pandan 1 er tan. Azordi, seki, alor, lerla answit nou ti fini terminn sapit de iman, koufr, koufr luzumi, koufr iltizami, mo pa pou revinn lor la. Nou ti koz belief in Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan bann dernie leson, leson inportan ki nou ti fer lor akida khatme nubuwat, ena recording. Sa bien inportan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn et anvwaye ver tou, nou ti koz belief konsernan Koran, right? E mo ti dir ou, akoz nou pou ena ankor kour akida, parski sa kour la li 4 an, alor, lerla, dan sertin detay ki mo pa'nn pran isi, nou pou pran li laba, parski li pa tro fasil. Kan nou koz kalam nafsi, kalam lafzi, inpe konplike. Wi, nou ti koz bann jannati pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala. Wi, Allah fer nou tou vinn parmi. Right? Right. E osi nou ti koz enn mizilman, se selwi ki li soumet a, se submission. Enn mizilman, se submission, seki Allah e so Rasoul finn dir li, li submit. Ena boukou kiksoz nou pa pou konpran, alor nou submit. Right. Answit, nou ti koz, Allah Ta'ala limit organn, tou sa pa aplik lor li, nou ti koz Mi'raj la dernie fwa. Right. E osi nou ti koz konsernan shafaat, demann shafaat avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa enn pwin siplemanter ki nou ti amenn dan laklas, parski lor la ena sertin diskision, zot pou gagn bann referans kot tou le kat mazhab, dakor? Hanafi, Shafi'i, Hanbali, Maliki, tou le kat mazhab finn dir ou, Kan ou al Madina Sharif, ou al lor Rawda, kabr Sharif de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ou fer dua avek Allah par wasila de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e ou demann shafaat avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Dakor? Sa se kelke soz ki muttafaq alayh, ki pena diverzans. Tou le kat mazhab finn dakor lor la. Se zis ke azordi ki ena sertenn diskision lor la. Alor, sa, right. Mintnan, nou vinn la, kot nou ti, nou sipoze kontigne. Remarke la, Imam Tahawi, rahimahullah, li rekoz konsernan qadar, takdir, destin. Ok? Li rekoz konsernan destin. Li ti fini koz lor la avan, li rekoz konsernan destin, e li pou donn nou sertenn bann detay la, ki li pa ti donn nou avan. Pou donn nou sertenn bann detay ki li pa ti donn nou avan, parski dan so lepok, sa mas'ala de takdir, ti ena bann diskision lor la. Dakor? Alor, ti ena bann diferan sekt ki ti forme, ti ena sertenn bann dimoun ki, alor sa bann detay pou vini dan prosenn kour akida ki nou pou fer. Pou ena bann, ou pou aprann, dan lepok bann sahaba mem, finn koumans ena sertenn bann dimoun kouma bann Khawarij, ki bann la finn kit semin de bann sahaba. Dakor? Finn separe e finn lager kont bann sahaba. Answit, finn ena bann Mu'tazila, finn ena bann Jabriya. Alor, sertenn bann dimoun, bann la zot vini, zot dir ki tou seki arive, ariv par takdir e nou pena okenn swa ladan. Nou majbour. Hein, lemo majbour servi an ourdou sa. Vedir nou majbour, nou pena okenn swa. Sa enn extrem. Enn lot extrem, bann la zot vini, zot dir ki non, pena takdir e insan li free, li fer seki li anvi e insan li kre so prop aksion. Dakor? Alor, Ahlus Sunnah wal Jamaah, touletan li res omilie. Se path of moderation touletan. Dakor? Nou pa al dan bann extrem. Alor, akoz finn ena bann diferan sekt ki finn forme, e bann la finn mal konpran le size de takdir, Imam Tahawi, rahimahullah, li pou rekoz, li pe rekoz konsernan sa. Dan nou lepok, pena vreman bann diverzans lor size de takdir, me selman ena boukou dimoun, zot confuse. Par exanp, eski dua li kapav sanz takdir? Right? Alor, ena bann hadis koumsa. Alor, nou pou get li ansam la, inshallah. Dabor, nou get seki Imam Tahawi, rahimahullah, li ena pou dir nou. Li dir nou, وقد علم الله تعالى فيما لم يزل عدد من يدخل الجنة وعدد من يدخل النار جملة واحدة، فلا يزاد في ذلك العدد ولا ينقص منه. Allah eternally knew the exact number of those who would enter Jannat. Allah Ta'ala, depi tout leternite, li kone ki kantite dimoun pou al dan Jannat e ki kantite dimoun pou al dan lanfer. Sa number la, sa number ki ena dan ilm, dan konesans de Allah Subhanahu wa Ta'ala, will neither increase nor decrease. Li pa pou ogmante, li pa pou diminie. Kifer? Koumansman de laklas, mo ti fer ou rapel enn pwin inportan dan nou akida konsernan Allah, ki change pa aplik lor Allah. Parski sanzman, se enn defo sa. Nou, ena sanzman dan nou, e sa li toutafe normal. Dakor? Me pou Allah, li inposib, inaplikab lor Allah Subhanahu wa Ta'ala, ki ena kit sanzman ariv a li. Alor, Allah, depi tout leternite, li kone komie e kisannla pou al dan Jannat e kisannla pou al dan Jahannam. Dakor? The same applies to all actions done by people, which are done exactly as Allah knew they would be done. Allah, li kone kisannla ki aksion pou fer. Azordi, le 13 novam 2025, nou pou ena enn klas akida, e otan frer pou avek nou, frer, ser pou avek nou lor Zoom, e otan frer, ser pou swiv sa lor Facebook. Alor, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li kone. Li kone. Everyone is facilitated to what he was created for, and it is the actions with which a man's life is sealed which defines his ending. Alor, sakenn li facilitated pou seki li finn et kree. Alor, Allah li kone ki tel dimoun, ki aksion li pou fer, mem avan sa dimoun la et kree, sa dimoun la li vinn lor later e li et facilitated pou fer seki ti ena dan so takdir. Mintnan, li facilitated pou fer seki ti ena dan so takdir, pa oubliye ke kan nou ti explik takdir, nou ti dir ou ki Allah finn donn nou swa. Ok? Li donn nou swa. E Allah ti kone. E Allah, depi tout leternite, li kone ki swa nou pou pran. Dakor? Azordi, nou pou vinn dan klas. Allah, li kone ki nou pou pran sa swa la. Nou pou swazir pou vinn dan klas. Donk, Allah finn ekrir, finn fer ekrir dan nou takdir ki nou pou al dan klas. Enn dimoun li, Allah, alor, enn dimoun li, li ena de swa. Swa viv dan zina, dan adilter, dan haram, oubien li viv dan nikah. Allah inn donn li swa la. Parey kouma tou dimoun, li osi li ena swa. Me selman sa dimoun la, li, li swazir pou al dan zina, dan gouna, dan haram. Alor, dan sa dimoun la, so takdir inn ekrir zina. Me kouma nou ti aprann, Allama Amjad Ali finn fer nou kone, se pa akoz finn ekrir dan sa dimoun la so takdir ki li pou fer zina, alor li majbour lor la ki demin li kapav vini, li dir, "Be ya Rab, akoz to ti ekrir dan mo destin pou mo fer zina, akoz sa mo'nn fer zina. Mo pa ti ena okenn swa ladan." Non, li pe koz manti. Dakor? Alor, Allah, eski li kone kisannla ki swa pou fer? Sertennman, Allah ena konesans de tou. Allah li Al-Alim. Right? Alor, sakenn swa ki li pou fer, li facilitated pou sa. E mintnan, ki vreman konte? Ki vreman konte? Enn pwin inportan ki Imam Tahawi, rahimahullah, li'nn dir nou la, "والأعمال بالخواتيم." Right? Li dir, enn dimoun so lavi, li depan, vedir, li depan kouma li'nn mor. Kouma li'nn mor. Parski parfwa arive, enn dimoun, li fer gouna enn bon parti de so lavi, li fer gouna, li fer pese, li dan move semin, dakor? Me, ariv enn sertenn tan, li fer tawba, li tourn ver Allah subhanahu wa ta'ala e li mor kom enn mousilman. E li'nn fer tawba, so bann pese ki li'nn fer dan lepase, Allah inn fini pardonn li. Right, ena enn hadis tou konsernan sa. E de lot kote, parfwa, ena sertenn dimoun, zot fer neki, fer bon aksion, me selman ariv enn sertenn laz, zot aret fer sa neki la e zot mor dan pese. E nou demann Allah proteksion kont sa, ena zot mor dan koufr. Tout long lavi inn viv kom enn bon mizilman, me kan pe mor, pe mor lor koufr. Right. Alor, tou bann bon aksion ki zot inn fer dan zot lavi, tou al dan vid. Parski tou depan kouma nou pe mor. Right? Aster, depi sa, personn parmi nou pa al panse, be, ou kone, mo ena boukou tan pou viv, alor mo fer pese, mo ale mem, lerla apre, kan mo pre pou mor, lerla mo ava fer bon aksion. Non, pa pans koumsa. Parski lamor, nou pa kone. Sa kantite zenn pe intiqal, alor nou pa kone. Kapav, zordi se nou dernie nwit lor later. Petet, se nou dernie nwit. Demin gramatin nou pa leve. Right? Alor, nou fer de sort ke sak aksion ki nou pe fer, nou pe prepar pou nou lamor. Alor, those who are fortunate winners, selwi ki sanse, Saeed, li Saeed by the decree of Allah. Setadir, selwi ki Saeed, li sanse, li pe gagn Jannat, li pou gagn Jannat par Allah so decree. Dakor? Par destin de Allah subhanahu wa ta'ala. Setadir, Allah ti donn li swa, e sa dimoun la, li'nn swazir seki bon, e Allah Taala inn fasilit sa pou li, e sa dimoun la finn gagn bon lamor, li inn al dan Jannat, be tousala finn ariv par takdir de Allah. Dakor? E selwi ki malsanse, li osi li malsanse par decree of Allah. Setadir, li pa koumsa, kouma mo'nn dir ou taler la, enn dimoun li'nn swazir pou fer move aksion e li panse koumsi li pe fer sa par li. Par li dan lesans ke mo pe rod dir, pena personn ki kapav aret li. Non, non, non. Se zis ki Allah pe permet li fer sa move aksion la pou enn sertenn tan, ena bann sazes. Par exanp, Netanyahu, Izrael, zot kapav panse ki zot for, dakor? Zot for. Me, alor, an term dounia, zot kapav for. E zot kapav panse, be, nou fer seki nou anvi, pena personn pou aret nou. Non. Allah pe permet zot fer sa pou montre nou bann shahid, zot valer, et cetera, et cetera. Ena boukou sazes ladan, kouma mo dir ou. Me selman, si Allah pa oule, si Allah pa permet, personn pa pou kapav bouz nanye. Alor, tou seki pe arive, pe ariv par decree de Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, apre ki nou'nn konpran sa, lerla Imam Tahawi, rahimahullah, vedir sa otan la li inportan pou nou kone. Sa otan la li inportan pou nou kone, me apre sa, li dir nou, "The exact nature of the destiny is Allah's secret in His creation. And no angel near the throne, no prophet sent with a message has been given knowledge of it. Delving into it and reflecting too much about it only leads to destruction and deprivation and results in tyranny." So, setadir, li pe dir nou ki gete, sa kantite ki'nn fer nou konpran konsernan takdir, amenn iman lor la e viv ou lavi. Pa tro al rod, pa tro rod al dan profonder de sa. Parski sa, se enn sekre de Allah subhanahu wa ta'ala. Right? Get ki li dir nou la. Allah has kept knowledge of the destiny concealed from human beings. Ena bann kiksoz ki nou pa konpran. Mo ti donn ou enn exanp. Lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li bien inportan dan nou lepok pou etidie e pou ansegne. Lavi Rasoulullah. Kifer? Parski nou pe viv dan enn lepok difisil azordi. Tou dimoun dan problem. Li vre. Me, eski nou tousel nou dan problem? Non. Nou bann difikilte, li la, li existe, li dir, tre bien. Lamaladi e problem avek zanfan, problem avek fami, problem, tout sort kalite problem. Me selman, se pa zis dan nou lepok ki ena problem. Dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan nou get so lavi, sirtou so mision profetik, sa kantite li'nn soufer la, nou petet 1% de sa osi nou pa soufer. Sa kantite li'nn soufer. E parfwa ou dir, be sa bann dimoun ki'nn tortir li la, kifer Allah pa detrir bann la? E dayer, dan Taif, Allah ti anvoy farishta. Hein? Farishta vini dir, "O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam," hadis paret dan Bukhari sa, ki si ou anvi, nou devir sa montagn la lor bann abitan de Taif. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Non, si bann la pa'nn amenn iman, demin zot zanfan pou amenn iman." Zordi ou al Taif, partou ena mizilman. Parmi bann lennmi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou gagn enn personn apel Abu Sufyan, radiyallahu anhu, apre li'nn amenn iman, li enn sahabi, nou ena respe pou li. Me le premie zour ki li ti donn taklif a nou Nabi, si Allah ti fini donn li lamor, eski li ti pou kit sa dunya la lor iman? Non. Me ena boukou bann kiksoz dan nou takdir ki nou pa konpran li toutswit. Parfwa, nou pa pou gagn repons la dan dunya, nou pou fini mor, nou pa pou konpran. Petet dan axirat, Allah Taala pou fer nou konpran bann sekre ki ti ena. Zot pe konpran? Alor, Imam Tahawi, rahimahullah, li dir nou ki nou amenn iman lor takdir, nou pa esey rant dan bann profonder, e osi, nou napa poz kestion, "Ya Rab, kifer to'nn fer koumsa?" Non, Allah li fer seki li oule. Allah li fer seki li oule. Rapel sa bien touletan. Allah Taala, li pa dwa mwa e li pa dwa ou nanye. Allah, li pa dwa mwa e li pa dwa ou nanye. Allah, li malik de tou. Allah, li kreater de tou. Allah, li all powerful. Allah, li As-Samad. Allah, li pa bizin nanye personn dan okenn fason. E tou bann kreatir, zot bizin Allah dan tou fason. Me selman Allah, li fer raham. Allah, li'nn donn nou tou sa kiksoz la. Me defwa, nou pa get seki nou ena, nou. Nou get seki nou pena. Sa problem dan insan. Nou pa get seki nou ena, nou get seki nou pena. E lerla nou dir, "Ya Rab, kifer to pa'nn donn mwa sa, kifer to pa'nn donn mwa sa?" Be Allah dir dan Koran, "La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun." Allah, li pa et demande konsernan seki li fer. Okontrer, se bannla, bann kreatir ki avek bannla poz kestion, avek bannla pou poz kestion. Twa, insan, ki to'nn fer? Avek Allah, personn pa kapav poz li kestion, parski Allah, li Rab. Alor, sa, enn pwin inportan. E deziem, Imam Tahawi, rahimahullah, li dir nou, ena de kalite konesans. Enn kalite konesans ki aksesib a imin, e enn deziem konesans ki pa aksesib a imin. Donk, seki aksesib a imin, ou fer zefor pou gagn li. Si ou kapav, si li beneficial pou ou, pou din, pou dounia, pou axirat. Dakor? Nou bizin rod al-ilmun nafi', beneficial knowledge. Dakor? Nou pa aprann tou ninport kouma nou dir, dakor? Parski si li pa profitab pou mo din, pou mo dounia, oubien pou mo axirat, be pa vo lapenn mo aprann li. Alor, knowledge ki aksesib a bann kreatir, ena sertenn konesans ki pa aksesib a bann kreatir. Right? Alor, nou krwar ladan, tou, vedir konesans de takdir, et cetera, kom enn sekre de Allah, nou krwar ladan, e seki pa aksesib a nou, seki nou pa kapav konpran, dan enn fason sinp, nou res lwin avek sa. Akida li montre nou nou limit. Akida li montre nou nou limit. Kot nou bizin arete. Zot rapel kan nou ti koz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa kapav imazine kouma li ete. Right? Alor, inn koz boukou lor la. Pa esey imazine kouma Allah ete, parski kan dimoun finn esey imazine kouma Allah ete, se lamem ki zot finn tom dan sertenn bann erer grav. Right? Zot finn tom dan legarman, finn mem tom dan koufr. Alor, sa se konsernan takdir. Nou ti fini koz lor la, ladernie fwa, Allama Amjad Ali, so explikasion dan Bahar-e Shariat konsernan takdir. Right? Nou ti fini explik sa, zot kapav lir li. Mintnan, apre sa, nou deziem pwin, eski dwa kapav sanz takdir? Eski dwa kapav sanz takdir? Alor, mo ena la, nou get angle la, apre mo pou explik ou depi sa text ourdou la, petet zot pa konpran ourdou, me pa gagn traka, mo pou explik ou. E nou get enn kout la. Li dir nou, pena dout that the divine decree is eternal beyond time and therefore not subject to change. The divine decree, takdir de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala so ilm, li beyond time, eternal, e therefore not subject to change. Allah Ta'ala, depi tout leternite, li kone kisannla ki pou fer, komie dimoun exakteman pou al dan Jannat, komie exakteman pou al dan Jahannam, Allah li konn tou, kouma nou fini aprann la. Dakor? Donk, li inposib ki ena kit sanzman ladan. Li inposib ki ena kit sanzman ladan. Setadir, dan ilm de Allah, sa ki mo pe rod dir, dan konesans de Allah, si ena konsernan enn tel. Alor, par exanp, Misie A, ena konsernan li ki Misie A, li pou viv kom enn bon mizilman e li pou al dan Jannat. Me dan ilm de Allah, kan ena sa kiksoz la, definitivman li pou ariv koumsa. Pena sanzman ladan. Dan ilm, dan konesans de Allah, pena sanzman, inposib sa. Dan ilm de Allah, Si par exanp, konsernan enn sertenn misie, nou apel li B, alor nou dir, dan ilm de Allah, Abu Lahab, par exanp. Abu Lahab. Abu Lahab, li pa pou amenn iman, e Abu Lahab pou mor lor koufr, e Abu Lahab pou al dan Jahannam eternelman. Dakor? Dan ilm de Allah ti ena sa, e Abu Lahab pa'nn amenn iman. Eski sa vedir ki Abu Lahab pa ti ena swa? Non, non, li ti ena swa. Eski sa vedir Abu Lahab pa ti ena letan pou amenn iman? Pa'nn donn li enn sertenn dele? Manti. Boukou letan inn donn li. Abu Lahab inn gagn boukou letan. Mision profetik de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Makka dire pandan anviron 13 an. Toutolon de sa peryod la, e osi enn tigit apre hijrat, Abu Lahab gagn tou sa bann ane la pou li krwar dan iman, dan Islam. Se so neve mem, Nabi Karim, se neve de Abu Lahab. Pe invit ver Islam, pe invit ver iman, pe amenn bann mirak, bann prev irefitab. Me Abu Lahab, so rankinn ki ena dan so leker, e so lorgey ki ti ena, so larogans ki ti ena, inn avegle li. Ou konpran? Me dan Allah so, alor Allah inn donn li swa. Allah inn donn li lintelizans. Abu Lahab ti intelizan. Allah inn donn li letan pou reflesir. Allah inn fer li trouv bann mu'jiza de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E ladan pli gran mu'jiza de nou Nabi, se Koran. Right? Me malgre sa, li pa'nn amenn iman. Alor, Allah ti fini, dan takdir de Abu Lahab, ti ena ke li pou mor lor koufr. Right? Alor sa, eski ena sanzman ladan? Non. Sa pena sanzman ladan. Sa, enn pwin bien inportan. Dua changes destiny in the relative sense. It is a means like other means towards the good. So it turns the flow of one's life towards the good by divine facilitation in accordance with the eternal decree of Allah. Sa, petet li pa tro kler, explikasion ki pou vini devan, inshallah, li pou vini enpe pli fasil la. Mo nek lir li. To understand this, one must appreciate that there are two types of decree. Kan nou koz takdir, qada, li diviz an de. Al-qada al-mubram, e answit nou ena deziem, se al-qada al-muallaq. Al-qada al-muallaq. Al-qada al-mubram, absolute decree, which is what Allah willed in eternity. Sa, pena sanzman ladan. Al-qada al-mubram, takdir mubram, pena sanzman ladan. Nou ena enn deziem ki nou apel li al-qada al-muallaq, takdir muallaq, which is the direction in which the flow of life event seems to be going. This is what can change. This could be referred to as apparent destiny. Ok, sa angle la. Me selman, mo'nn trouv sa text de Allama Ghulam Rasool Saidi pli interesan depi Tibyanul Quran. Mo'nn deza introdwir li, se enn gran alim, selwi ki Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullah alayh ti bien kontan li e finn siport li dan bann travay ki li'nn fer. Be Allama Ghulam Rasool Saidi, li explik sa size de takdir mubram e takdir muallaq. E eski takdir sanze oubien non? Ok? Alor, mo pou lir, mo pou explik ou la. Bann ki konn Urdu, li pou pli fasil, me bann ki pa kone osi, pa per. Inshallah, nou pou fer li vinn fasil pou ou la. Li dir nou takdir ki do qisme hai. Ena de tip de takdir. Seki nou fek gete la. Takdir mubram e takdir muallaq. تقدیر مبرم وہ ہے جس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی۔ Takdir mubram, se sa seki pena sanzman ladan. اور وہی در حقیقت اللہ تعالیٰ کا علم ہے۔ E sa takdir mubram la, se samem an realite lakonesans de Allah. Takdir mubram. Right, sa. Takdir mubram, se lakonesans de Allah. Mintnan, si kikenn dir dan takdir mubram kapav ena sanzman, ki sa pe imply? Sa pe imply ki ena sanzman dan ilm de Allah. E sa li inposib. Pa vre? Samem ki Allama Ghulam Rasool Saidi pe dir nou la. اس میں تبدیلی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا علم بدل جائے اور یہ محال ہے۔ Right? Sa li inposib. Sanzman, li inposib lor Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou'nn aprann. Alor, dan sa takdir mubram la, pena sanzman. Dan lakonesans de Allah, pena sanzman. Allah Ta'ala, li kone li, kisannla ki pou fer, kisannla ki pou gagne. Tou, tou, tou li kone, tou li kone. Right? E dan so ilm, pena sanzman. Donk, dan takdir mubram, pena sanzman. Me sanzman la, kot vini? Li vinn dan takdir muallaq. Allama Ghulam Rasool Saidi, rahimahullah, li dir nou, تقدیر معلق کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کام کو دوسرے پر موقوف فرمایا۔ تقدیر معلق کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کام کو دوسرے کام پر موقوف کر کے لوح محفوظ میں لکھ دیا ہے۔ مثلاً، اگر تمام قوم نوح ایمان لے آئی تو ان پر طوفان کا عذاب نہیں آئے گا، اور اگر تمام قوم ایمان نہیں لائی تو ان پر عذاب آ جائے گا۔ جی ہاں، تقدیر معلق سے اللہ تعالیٰ نے کسی کام کو دوسرے کام پر موقوف کر کے، Allah Ta'ala finn fer enn sertin travay vinn depandan lor enn lot travay. Allah Ta'ala inn fer enn soz vinn depandan lor enn lot kiksoz. Par exanp, kikenn malad. Right? Enn dimoun li malad, Allah Ta'ala inn fer sa personn la so shifa depann lor dwa de kikenn, dwa de so mama, dwa de so papa. Ok? Alor, ou malad, Allah Ta'ala, dizon, li'nn fer ou shifa, ou gerizon, trouv dan dwa de ou mama papa. Depann lor dwa de ou mama papa. Right? E li'nn ekrir li koumsa dan Lawh Mahfouz, ki si ou mama papa fer dwa pou ou, ou pou bien. E si bann la pa fer dwa pou ou, ou pa pou bien. Li muallaq, li sispandi. Right. Mintnan, dan Lawh Mahfouz, li sispandi. Gerizon depann lor dwa. Si paran fer dwa, ou pou gagn gerizon. Si paran pa fer dwa, pa pou gagn gerizon. Me lakestion ki poze la, me li sispandi, li muallaq dan Lawh Mahfouz ki li enn kreatir. Me dan lakonesans de Allah, eski li koumsa ki ena de opsion laba? Swa kikenn fer dwa, swa paran fer dwa, oubien paran pa fer dwa ou pa bien, eski dan ilm de Allah li sispandi, li muallaq laba? Non. Dan, aster, li bout get, li pe donn nou enn deziem exanp, mo pou lir li la. Li dir nou, اللہ تعالیٰ نے کسی کام کو دوسرے کام پر موقوف کر کے لوح محفوظ میں لکھ دیا۔ Allah finn fer enn travay vinn depandan lor enn deziem travay. Enn soz, inn fer li vinn depandan lor enn lot kiksoz. E finn ekrir li dan Lawh Mahfouz koumsa, ki, par exanp, اگر تمام قوم نوح ایمان لے آئی۔ Alor, par exanp, enn exanp li pe donn nou, ki tou bann dimoun dan Nouh alayhi salam so pep, si zot amenn iman, alor pa pou ena inondasion, deliz. Zot konn listwar de Nouh alayhi salam. Si bann la tou amenn iman, alor pa pou ena inondasion. Dakor? Alor, si pou amenn iman, pa pou ena siklonn, pa pou ena deliz. اور اگر تمام قوم ایمان نہیں لائی تو ان پر عذاب آ جائے گا۔ E deziem opsion se, si bann la pa amenn iman, alor pou ena azab, pou ena inondasion ki pou vini. Alor, ena de opsion la, inn ekrir li, par exanp, koumsa, lor Lawh Mahfouz. Sa se taqdir muallaq. Alor, si inn amenn iman, pa pou ena inondasion. Si pa'nn amenn iman, pou ena inondasion. Mintnan, si kikenn li regard Lawh Mahfouz, li farishta ki pe regard Lawh Mahfouz, petet li pa pou kone li ki pou arive devan. Parski ena de opsion la. Alor, swa enn, swa lot pou arive. Sa apel sa muallaq. Sa apel sa muallaq. Me dan ilm de Allah subhanahu wa ta'ala, eski li suspandi? Non. Samem ki li dir, لیکن اللہ تعالیٰ کو قطعیت سے علم ہوتا ہے کہ کیا ہوگا، اور وہی ام الکتاب ہے۔ Me Allah subhanahu wa ta'ala, li, dan Lawh Mahfouz, li'nn les sa suspandi, oubien dan liv de bann farishta, li'nn les sa enn aksion, enn kiksoz depann lor enn lot kiksoz, me Allah Ta'ala, li, dan so konesans, pena nanye, koumadir ki ena de opsion la. Non, Allah, li kone ki Nouh alayhis salam, so qawm pa pou amenn iman, Allah Ta'ala, li kone donk, pou ena inondasion pou vinn lor bann la. Ounn malad, alor, Allah Ta'ala kone ki, par exanp, ou paran pou fer dwa pou ou, ou pou bien, alor, samem inn arive. Me lor Lawh Mahfouz, ena de opsion. Me sa sanzman ki arive la, setadir ena de, enn arive ladan, sa nou dir ariv sa dan taqdir muallaq. Sanzman la, se isi. Sanzman la, se isi. Sanzman la, se pa dan ilm de Allah. Koumsi nou panse, to kone, mo demande, mo demande, mo fer dwa ki nou bizin fer, e seki Allah ti dekrete pou donn mwa, non. Alor, Allah Ta'ala, li sanz so desizion. Non, non. Sa pa arive, sa. Sa pa arive. Dabor, nou pa atribie, enn alim, enn oustad ti dir nou, nou pa atribie desizion a Allah. Right? Nou pa dir desizion, nou, parski decision making, c'est un human process. Right? Alor, si kikenn panse, li dir, to kone, mo pou fer mannat, par exanp, ou fer enn mannat. Mo fer enn mannat, Ya Rab, si to donn mwa sikse dan mo lexame, alor mo pou fer 10 rakat nafil. Ou kone, mannat, touletan nou bizin fer bann kiksoz ki, nou fer mannat de bann kiksoz ki nou pou kapav akonplir devan. Right? Nou pa panse ki fer koumadir, mo dir 10 rakat nafil, alor travay la pa pou arive. Mo dir 100 rakat nafil, lerla mo pou inpresionn Allah. Maazallah, pa existe sa. Insan nou kapav inpresione. Allah Ta'ala, li pir de bann emosion, de bann feelings, et cetera. Dakor? Alor, Allah Ta'ala, li kone li ki pou arive. Right? Allah Ta'ala, li kone ki li pou arive, e seki li'nn dekrete, seki ena dan so konesans, seki ena dan taqdir mubram, samem pou arive. Wi, ena sertenn soz ki muallaq dan Lawh Mahfouz oubien dan liv de bann farishta, ladan par rapor a sa, ena sertenn sanzman, kouma mo'nn explik ou, me finalman, seki Allah finn dekrete, samem pou arive. Me nou, nou pa kone. Mwa ek ou, nou pa kone nou demin kouma pou ete. Right? Nou ena enn plan dan nou latet ki demin mo pou leve, mo pou al travay, mo pou leve, mo pou fer sa, mo pou fer lot. Tou dimoun ena enn plan e nou bizin enn plan de seki nou pou fer dan lavi, bien inportan sa, parski celui qui fail to plan, li plan to fail. Enn plan inportan dan nou lavi. Nou bizin viv enn productive life. Nou bizin fer kelke soz avan nou mor. Sinon, mo abitie dir touletan, be si nou pe viv zis akoz nou pe viv, nou pe manze, bwar, nou pe dormi, e nou pe take care de nou fami, be zanimo osi fer sa. Zanimo osi fer sa. Li travay, li manze, li bwar, li dormi, li promne, li take care de so fami, be zanimo osi fer sa. Me finalman, ki diferans ena? Viv enn productive life, fer kelke soz ou ale. Fer kelke soz ou ale. Alor, celui qui, kouma mo dir, celui qui fail to plan, li plan to fail. Nou bizin enn plan. Ki nou pou fer demin? Ki nou pou fer lane prosenn? Ki mo pou fer dan mo lavi? Ki mo vizion? Ki mo kapav fer ki pou beneficial pou sa ummat la? Me selman, nou pa kone ki ena pou nou demin. Nou pa kone ki'nn rezerve pou nou. Alor nou, nou fer nou ibadat, nou, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ki kone seki nou pe demande la, li mawkouf lor sa dwa la. Wi? Me, finalman, nou gagn seki nou'nn demande, oubien nou pa gagn seki nou'nn demande, nou akida, se seki Allah finn dekrete pou nou, pou mwa, pou ou, samem pou arive. Pa plis, pa mwins. Pa plis, pa mwins. Imam Tahawi, aster, lerla, samem Imam Allama Ghulam Rasoul Saidi, li koz sa bann hadis, par exanp, nou get enn sel. تقدیر کو صرف دعا بدل سکتی ہے اور عمر میں صرف نیکی سے اضافہ ہو سکتا ہے۔ Right? Se Nabi Karim pe fer nou konpran ki zis dwa kapav sanz takdir. E donk, ki vedir sa? Allama Ghulam Rasoul Saidi dir nou, اس تقدیر سے تقدیر معلق ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے کسی نفع کو کسی بندے کی دعا پر موقوف کر دیا۔ تقدیر معلق۔ Right? Alor, kit profi, benefis pou ou, li depan lor kikenn so dwa. Me Allah Taala, depi tout leternite, li ti kone ki sa dimoun la pou fer dwa pou ou, e ou pou resi dan travay la. E dan ilm de Allah, pena okenn sanzman. Alor, mo'nn esey repeat lamem soz plizier fwa, mo espere li'nn kler, parski kan Shabe Barat, tou sa vini, parfwa ena dimoun, zot panse ki nou pou fer boukou dwa, nou pou fer boukou ibadat, e seki Allah finn dekrete, seki ena dan ilm de Allah, sa pou sanze, non. Non, non, pa sa ki sanze. Parski change, li inapplicable a Allah e a bann atribi de Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla mem, aster, get sa, sa zot lir li. Get la, nou al inpe vit la. Li dir nou, nou ena iman lor tablet e lor kalam. E seki finn et ekri lor la, get ki li dir nou la. Even if all created beings were to gather together to make something fail to exist, whose existence Allah had written on the tablet, they would not be able. Seki Allah finn ekrir, mem antie lemond, hein, antie lemond reini pou anpes sa arive, zot pa kapav anpes sa arive. If all created beings were to gather together to make something exist which Allah had not written, e ki si tou bann kreatir zwenn pou fer kelke soz ki Allah pa'nn dekrete pou existe, zot anvi sa vinn an existans, pa pou kapav. Alor, mo bann frer, mo bann ser, rapel sa bien, nou akida de takdir, se sa, seki nou Rab oule, samem pou arive. Wi, nou fer dwa, nou pa kone ki ena, ki pena pou nou dan nou takdir. Me, Imam Tahawi, rahimahullah, li dir nou enn parol bien, bien. Mo kone ena boukou, boukou dimoun pe soufer. Par exanp, Allah kone kifer boukou koup pena zanfan zordi. E sa, selwi ki pena zanfan, li, li pou konpran sa soufrans la. Nou, si nou ena zanfan, nou pa pou konpran so soufrans. Right? Alor, nou kapav dir, be, tel, tel problem, tel mankman, tel maladi, et cetera. E wi, nou esey swiv tretman, e lot, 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 nou esey tou. Me selman, kan nou fini esey tou, rapel sa bien, Imam Tahawi, rahimahullah, get li dir nou la, "Whatever has missed a person, it would have never inflicted him, and whatever has inflicted a person, it would have never missed him." Dan enn fason sinp, seki finn rat enn dimoun, seki dimoun la pa'nn gagne, seki mwa ek ou nou pa'nn gagne, be an realite pa ti ena dan nou takdir mem pou gagne sa. E seki nou'nn gagne, zame li ti pou rat nou. Nou'nn dine la, dakor, nou tou nou'nn manze, alhamdulillah. Dan nou pla diri, sa pla diri ki ti vinn devan nou taler la. Petet ti ena diri, ti ena laser, ti ena, right, ou'nn manz enn frwi, ou'nn manz enn legim. Si nou reflesi lor la, si nou reflesi lor la, kot sa diri la finn sorti? Depi dan ki plant? Kot li'nn pouse? E pou li pouse, Allah inn fer lapli tonbe, oubien kouma bann inn servi pou aroz sa bann arb? Allah kone kouma sa inn pouse. Answit, inn proses li, ki'nn fer avek li, Allah konn mie. Inn pak, inn export sa, sa finn vinn Moris. E depi, kan inn desann depi dan bato, linn vinn dan sa sipermarse ki ou'nn al aste la. Tou sa dimoun inn al dan sa mem sipermarse la, pe aste sa diri la. Me selman lor sa diri la ti ekrir ou non, ou'nn aste li, ou'nn amenn li lakaz. Dan ou lakaz, ena trwa, kat dimoun. Me lor sa grin diri ki ti ekrir ou non la, inn vinn dan ou pla, inn al dan ou vant. E si pa ti ekrir ou non lor la, mem li vinn, mem linn sot Lasinn, sipa linn sot Pakistan, kot linn sorti, linn vinn dan bato Moris, linn vinn dan sipermarse, ou'nn al aste li, ou'nn kwi li, linn vinn lor ou pla devan ou, si pa ti ena dan ou takdir, zame ou ti pou kapav manze, petet. Pa kone mwa. Ou pe al manze, anmemtan, kikenn vini, tap laport, be, inn ariv tel problem, nou ale, ou kit manze la, ou ale. Oubien ou donn li enn zanimo deor. Oubien rouh sorti. Kouma ou pe al koumans al manze la, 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 rouh sorti. Be rizk la pa ti pou ou sa. Rizk la pa ti pou ou sa. Seki ou finn gagne, zame li ti pou rat ou. E seki finn rat ou, zame pa ti ena mem pou gagne sa. Ena enn hadis, enn tre zoli hadis, enn zour nou deza fer kozri lor la, enn zour nou pou, petet nou koz inpe plis lor la. Alor, pa dezespere. Si ou pa'nn gagn kelke soz, pa dezespere. Pa ti ena. E gagn tou dan dounia, li inposib sa. E nou pa bizin panse ki fode dan dounia mem mo gagn tou seki mo bizin, e lerla mo'nn viv enn lavi successful. Manti. Non. Komie Nabi alayhimussalam, bannla finn swazir pou viv enn lavi sinp. Pena manze dan lakaz. Nabi Karim limem, sallallahu alayhi wa sallam, li ti kapav viv kouma lerwa. Me li pa ti ena sa bann konfor ki nou ena zordi la. Bann sahaba-i-kiram, bann awliya-i-kiram. Right? Alor, it is necessary for the slave to know that Allah already knows everything that is going to happen in His creation and destine it masterfully and firmly. There is nothing that He has created in either the heavens or the earth that can contradict it or add to it or erase it or change it or decrease it or increase it in any way. E kan ou iman, ou yakin lor Allah so takdir pou koumsa, ou pou malad, ou pou dir, be gete, mo pou rod gerizon zis atraver bann mwayin halal. Dwa e dawa ki jaiz. Mo pa pou al kot treter, mo pa pou al kot haram, mo pa pou al kot fer shirk pou gagn shifa. Non, parski seki ena dan takdir, samem pou arive. Nou bizin razi, nou satisfe avek seki ena dan nou takdir. E Nabi Karim toultan finn dir nou, an term dounia, pa get selwi ki ena plis ki ou. Non, an term dounia, get touletan selwi ki ena mwins ki ou. Si ou ena trwa repa manze, ou ena enn shelter, right? E ou ena lasante, be get selwi ki pena enn plas pou reste. Get sa bann Palestinien la. Nou, nou an sekirite, bannla pena sa, sa frayer, ou kone? Frayer, tansion bonm vinn tom lor nou lakaz, ou kone kalite frayer sa? Me toultan get selwi ki ena pli mwins ki ou an term dounia, ou pou viv dan shukr. Zordi nou plengne, nou ena tou, me nou plengne. Astaghfirullah. Bann Palestinien pena nanye, me zot pe viv dan shukr. Sa se parmi bann sazes ki nou trouve dan sa lager la. Bannla pe montre nou akida ki ete, bannla pe montre nou krwayans dan takdir ki ete. E an term ou din, ou get selwi ki pli ot ki ou. Me nou, nou fer lekontrer, nou. Nou, an term dounia, nou get selwi ki ena plis ki nou, e nou letan fini zis dan dounia, e letan fini zis dan dounia, e nou negliz nou din, nou negliz nou axirat, nou negliz nou ibadat. Dakor? Akerir dounia dan limem, li pa move, li. Me nou pa akerir dounia dan enn fason ki nou negliz nou axirat. Non, non, non. Alor, nou toultan, nou get selwi ki ena plis ki nou an term dounia. E an term de din, nou get selwi ki ena mwins ki nou. Alor, par exanp, enn exanp mo donn ou, nou pa fer okenn namaz, me enn fwa par semenn nou al fer Joumwa. Imam sab vini dir nou, be, ou kone, ou bizin vinn masjid inpe plis. Vinn fer namaz inpe plis, sink fwa namaz farz lor nou. Lerla nou reponn, nou dir, be Imam sab, touzour mwa, enn fwa par semenn mo pe vini, get tel bay, li, li vinn zis de fwa par ane. Eid, Bakrid. Be lerla, Imam sab pou reponn li, pou dir li, be bay, kifer ou bizin get sa dimoun ki vinn zis de fwa par ane la? E ou pa get sa dimoun ki pe vinn sink fwa par zour la? Ou konpran? Be an term din, nou get selwi ki pli ba ki nou. Kan li ti bizin oulta. Alor sa, se enn prinsip fondamantal de nou din. Alor, alhamdulillah, nou explik li ankor enn fwa. Mo espere li kler, nou letan osi finn termine. Inshallah, lasemenn prosenn, nou pou kontigne.